Alah barapo lamo Bang di siko, Bang? Ambo ko di siko lah 5 tahun. Ndak batanyo sia dah? Wah, Ian Sudik. Oh, Ian Sudik. Ambo di siko alah 5 tahun, sajak 2011 sampai kini 2016, eh, 2000 kali ni ko? 2019. 2018. Jadi lah labiah 8 tahun. 8 tahun. Apo se pangalaman Bang di siko, Bang? Pengalaman ambo di siko ko, alhamdulillah, masuak banda lah pernah, jatuah di onda lah pernah lo, makan nasi alah bamasak lah pernah lo. Alhamdulillah lah banyak pengalaman ambo di siko. Pasan Bang untuk urang nan pai kamari, Bang? Pasan ambo, kalau nio pai kamari, jan lupo minta restu dari urang tuo. Ko kamera baa ko? Jan lupo restu dari urang tuo, nan partamo, mukok buliah lah? Buliah, buliah. Buliah. Sagan awak masuak kamera. Iya, iya. Tu, jan lupo babaju, apo namonyo tu, apo namonyo, kalau nio naik ka pesawat tu, jan lah geboh-geboh di sinan. Itu se pasan ambonyo. Lah bara lamo Da siko, Da? Ambo di siko baru, Da. Baru 6 bulan ko lo baru. Sia namo sia? Namo Ian Sudik lah. Oh, Da nan tanyo-tanyo tadi. Iyo. Da. Iyo. Apo se pangalaman Da salamo 6 bulan di siko? Iyo, pangalaman nan dapek dah, tu modelnyo. Manjua kajai. Iyo, iyo, iyo. Manjua kapunduang. Da, siko lo, duduak lo. Iyo, iyo. Betul lah, pai ado sudah ambo batanyo leh. Apo pasan-pasan Da untuak urang nan ka pai marantau Jakarta ko? Iyo, pasan-pasan awak kan minta izin ka urang gaek, kan. Alah, Da? Lah bara lamo Bang di siko? Tembak jo kajai dah, tembak. Sajak lahia di siko, mah. Ni mati dah. Pula kau. Aduh, apa ini? Udahlah, udahlah. Bang, untuk kawan-kawan awak nan ka pai kamari. Pasan-pasan gue ya, lo itu Pacok aja. Jangan lupa kalau nio pai kamari tu, Lamaik bajago dah. Bawa piti nan banyak. Iduik ko di siko, payah. Siko, pertanyaan macam apa ini? Oke, thank for watching. Ambo Abang Zat. Ambo Ian Sudik. Sudik. Iyo. Terima kasih banyak alah menonton video kami. Jangan lupa like-nyo,